Pelayanan yang baik pastinya buat toko ramen. Gak semua pelayanan yang baik itu buat toko ramen. Semua orang mengira seperti itu. Tapi berbeda dengan toko satu ini. Selain pelayanan yang baik, mereka memberikan solusi juga. Solusi yang terbaik buat laptop kamu. Mau laptop kamu rusak parah, bahkan kerusakan kecil, mereka bisa. Disinilah kamu harus percaya bahwa ruang komputer Semarang punya semua yang kamu butuhkan.